Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Ha nkai ko na alfa moye sindija wala mo hormone bu nyaati mfrate ido mama mon kata kifti keke bojam ay yamaro dinna ako atemo dindi wolti man sana mari ba mo dindi wolti ate alfa na so ntanga ya maro ntanga na dalilo munti ntele kamin normal Kotu boja assalamu alaikum. Alaikum salam. Na ja sababu sunda minna wala mu nyinde ko ntele ka tabisanolo lu nyini ka noma mun ke da bankola ado jani ba no mala foba iba sun bo de fada sumolto so ni alkaltan sabo mon bijam o alkaltan sabo nga dole male ntara sefo dole ya ba na tafuta kifu fana mo bijam keke bo jam bi kama sefo ako to mala moti nga yin ka ba kola ado la asa mun suno ka mori ya mara ado minna asa mun funo ba untere ba ko dimole ado la koto ako ate min no je ate mo seforati ate mo mansante bari akoto bi yele akoto ma wol motati fo nga fudete ma nyimbe mo ado de because ndaya ay nyimfo hormone bunya arosika aya dila adi mo hormone bunya aya funu nyami wol binu keri ndabta wole kontina ata sawo bunya data boata ya data futata njawolla kata dila ko ay miofo banke pour nganete ya ja so c'est fana ñine ka bankola ala ko wala ite mo suno ala ko to mo fono telier you are welcome Birkama ado bismillah Beteata. Ala baraka. Na tendo ka ado afoka koleale do biye alsonia. Katu ko akatara fanna fulalla ka ado min fo ni molle dentala tumando isa dolu ma tumando isa dolu mala bar min bi je dron dolla jang ado min bi janto na ciosani kundato wala mo kabilo le bengulu jang ni tarajang kabilo min tarajang folo kabilo be doyari mbake kabilo man tan ni kononto be kan mo me be man tan ni kabila kononto bari wo mun tolla nyafan wala kana sani jannin tolla wulu wotema be kama be aman tambi kunda sabala fonnani kunda folo wala hawla kunda be siri wala to tan nenno hawla kunda to nyala birkama tusan kabila natara do birkama janne bari imam farasi hawla kunda bala la tusan kabila wala to nyati ni bota woto ibita birkama suma kunda abota hawla kunda le bala ni bota birkama suma kunda ibita la birkama mansari su abota suma kunda le bala ni bota birkama mansarin su ibita la jari kunda kama jari kunda bo janjaro le wa material farasi ta janna to nyala to no be ni sande wo kama ntolu na min taran na wo alfa folo hani kabi bika bulano ani da kama kawwan na min tare burjan wala mo bulonda ulunda ndi wo bota mandinne dafa kana fo jan hani sama amam boyno jan kombo be bulunda bi janda mal
ese bulunda fana kasi no do mon ni bulunda mono bulunda fang menti wala mu comme birikama bulunda wala mu birikama cosani kabilo ila kullo bunga ko birikama ñak Allahu akbar ya den kali ko nte man dinne fola ala banna fama wala be marari wo bulunda la bitilo Allahu akbar birikama kono jan bi mo fula la mo fula ma tolla tembol be bantala tol mo fula folo ate fulan jango sambu kumba sane sare balama o mala fali fole barani wo do kurukilini min saban jambe tare la wala ban famara wasa Allahu akbar kuju no fala birikama jam abe jaar kunda ko magi tollo min almamol nyum mo sabo tolle be kurkili adum bulunda be tolle bulubi wala nan ko na cosano to be fenjum fola je doron misali rifa sal samba rifa ma kan alna se kacha ka hanika bi ndeka nyimmi fo to ya fonte ada do balwo to le amamba no fara afulan wala bijam ada diala ni bake sai fanal boto jam do aliye futa mo fara mo anu fitata ma anu ngono mala mo fara ma nalu fitata ala la demaro kan nte man fen fo ate do fo la to nyala nalon ko ntolla cosano to misalin tere i warata ñaawo ñaa i koto ñaala wobi ka kalamta fan kote wala wala mo toñaade kato ali taman ser kini fani ay tata sefo ya sefo kanye ko ntala mu sefo ti de toñaale bana ali ta suwo ko koto ma ko ma bije o fonda may ko be banda ferem wonta haglo fon be bundu ko al na tan defana kanja ngale toñaale ntala ma koto bari defana sabi je bari go mbari yalla wala kan Allahu akbar yalon hakilo le tata hakilo tata nyina to ko ay fellon ne bari na ya fo nin to na sita abe sila du adu tiendu kata mai ya maro soto wallahi mo toñaade amai ya maro soto mo toñaade bari nte bate kumo kan nte fana kumo kan mimbe woto mbali rifala jele anal be katala al safa ko namina futalela jam futata putu yare atele ko ngana jam ala yamaro le sindi jam anu ate bi kuma tabulu min tete bulu yemin fodron wala insha Allah ni wala babula ka min karan wo muy telete wala na ay rifan fen namu yamaroti waranten amu cosano la tamandiri nyaati aba fala ntebe mi yitandila la tro wala dolla nyin birkama cosano dindin iman sayata nyaaw nyaay warata nyaaw nyaay ni bantam bil takke bale do ebika fo serum bantam bil takke wo mu duwala ti amanke jalan kuti amanke felfenti duwala yo sam wala tinna man hani kanyo batu baya kanyo batu baya mo tonya man hani wala niyake mobi ka bulolo eje ani bakilim fakilim nya e kanu nya nya bi ka bulolo no mo tonya de honde so wala ke bulolo so kama bi ka hani kanyo batu baya mo tonya fulanja mo ndola jan cosano be nyami
a sotota jang sango min nan ben na ni jame mo lola nka kafu do kule jame ba ha wata bi jame folo min bi nga tay silan kan ni simenti bunja mo loje nka kafu do kule bar hanni be sirim man sa siram kono ni kaf do ko awato ci imanta ke bitindi wo marché ko ye kusa isano wala kana wala nte fama ta sagonte ka bu ka kilim bi da woy nte ma koy ba jeni je nte sa dun kasida ni em bitindi sa tele kana bitinda afo albe min bola nyimbala ala ko to bala fana bi ka anyi wala dam kutole mo amman ka tele no de hale bari fana ni wewo ke dron hakilo ka drale ji ka je ko ni saunta dron be tanokela ni mu mo kuntam banki anata de barata wala tane ko dam kuto wala mu dam kuto la ka dam ya kula tumo waye wala ta ite barin go dam kuto no badin nin nata na manyo bitol to nin kombe jam fala auto bake asake ko nga musol la karoma na jam musol la ka maraw ha manyo nyanta nyarandi la nyami nyanta dadandi la nyami musol la muskebal la ka maraw na manyo ala ko tumando bato albe futala muske balla o fana folani bari ngalon ntolla jang ala ciosano be dami wala mo ciosani ko na wulita kana to koma ni to koma hanni tele tolota mansa ikay tan didala ko mansa ya o dundi bo do fandana fitina banda nganna kolite ki be wode ha ayro wode ako nde mansa be mansa de bare ukutobe atano hakilo e fenna hakilo kulo ka tuna ke ka kili ka findi ka jalay na bungo kono jam alkalo ya wote baye so okama mba falali ko ala baraka kontanta nseo tafana alse futam fama aliya fa ko ala alkachali na kuolu da damande kata te fawla ya maro bikata ni to ko ka chala da tandi kume masalan na mo fiwolo miti andu e ka mandinka kamala fo na biya mute ni da kalama aya wallahi la lonkiya o kamma be yam falali al sefutala bismillah atonne ko Fana Sumana Njari. Fana Sumana Njari. Atelo mun nasate alkaloti. Atelo mun nakunda fana alifati. Sambu sane wala banyo kan. Fama wasa. Ani jametu. Wala mun na almamwanti. Sonya. Nin nata silang futu kuwala. Na almamolu wala ka kuma wala yo correct wala ka kuma wala bulunda linna ta kamala alkalo la ka kuma wala anin samusane ntemu moti je min kete la safer la bulunda la secretary la mun mfale barat e tolle keta moti minul yente tombo kanke bulunda la safer la kabin insana koto malam num alkalo to biriwo banta janna ka banne en tombo de koto ma min be bulunda to bolon din bojam ka biriwo banta no min afure be laari mansala la foro fan da meture gulita ala announce je ala dante je ko bolon din fele laari bari momin be seyla la place to bulundato wala ma do ma to wala mi ko to bodan nunto ka ke wala nyam natara nunto lam ndefa na nyanta wuli la wo dulato na kuma be min kela
bawo ko to ma fele woya kela ko ta abada ji sa intele nata nte fana be min kela ni sanjo min kana be kuma la wallahi wala to nyaade kay dunto ke bal ka fole ko man sadaro ni e tolo do rek kuma e kuma le wala to nyaade kay adu aka kenya min walem nunto nim man sayela janni ka bade min de seyla noto ka tolo ay dal kuma jannin jari nyin karo nyinni be kala karikari min kana nyine be kala nunto wala tinna te fana o sifaki bari wote kerin sayi hani min sano e takela ka to fankanto kama ete amre mo so mona yamar dino mo wala mo se mo murundi no na bankola ado ka na bankola ado pour ka mol murinda ka ibe ite min fawbe o ko katakan ibe kala sabar la ba ke fawde ibe sabar la folo yeso ka to ko ni a commencé ibe nendiro sotola mol be sotola minu ba fa la fanete malo e ka minki me la man do ko la sotola wala Allahu akbar ba sa tara ko ite mil lang wala beteyata adu inataje abe tinya kan e lafta ka kata ka sayna fondin kewol wala nyanta ka wo sayna ka ko hani kero na wulita ka fondin ke lelanka ani fondin ke man na keno wo to samu sayndilati woto abe tinya la aduma tiñaro le tariata da daro may manyoji ye femo min tiñano montaro wata kilim kon e ka wodo kule sanji kilima la sanji kula fa am imes ila no woto wo kamala ntenga ya maro min soto woto wala mu ka fondin ke wala ki kulu kabira mu so fondin ke foke fondin mol minu ya kunul long isa kata ka kunul fo wadi ni sonta isa kata bake ni diamu kunul na o fondin ke wala wallahi abirin fondin ke ko fondin ke musu ka to ko ngade amanke ko jinala ka ke mola wante fendo fen bi ka ke mola na manke kulubali adrono yo sabu fondin ke mere woni saje momin tata sangi tanni lulu sangi muang wante sangi muang fula anya kama talaw on to nyati imalo mun ke dawadi bi kanyina le ka foko jino ay ani jino le feltan yo kam warante ya dabarle warante ya feyke hani niyo fatandi drogo la no kari sabatili tanko nanto aman drogo ma isa ja asasiana Allahu akbar wala tin la yara rula dada nim fondin ke nyama ta dro ke sambaji ike fatandi drogo le bina kunu la bari ise fatanda ha bari ni bo woto ita sotola ni sita fo wati dro iba jele famu kan feina nyama ha bari be bula la damandin dron ibe namurna ibe buru ibe kanale la dron ibe buru namurna je ko wala ka fondin ke wala nyama adun to la cosano to num to nya sonno me kula mo ka sotole bari wum ala tale ni kilinje asake kawa koti so isaje mol ka ko kari sundu mo mantale ko kari ka sen aka ke moli tali wala ba sai nyama to yawo yalo wonte fen drogo la ka drogo min ma wala ka wala ni saba fe wala min sira fe wala banda mu rafna ma ko fana me dandala ado banko gambe banko kan ntiamen na kambe banko masatalla kanomen ka bakame banko diuna ani alfala duwa momo sawando hapola isebula no mantoro kono no kandu mantoro do bi yala te kan ake fos kulla sedundi kudumun sedundi kudumun nyala ko is coming ka mon puten drogote e mo jadun da kudol to a sawonte kandu ndew la kulubalia zelo ba alfal banena ibe lo ne be kudo mal nenna ibe kul fola kulubala kul fola alfalie
ite amirante la tosano to wote mo follinke watinola hani nka wala fotandi yalo mol ka mera ko dobi di maliya ni jinwole de warani wala ke hani idele minke wala yatinna wokake nunto ntol kaji karambu to talam fula ni jida karambu to talam fula ina ta suwa ko ibama ka min fo wala mo konto telia samba kunko to ite bitawo konto mo do wala kunko abun dabandigo be laari albenal la dabandigo Allahu akbar ya domoro ke kono fata mo bi ka fo yela dabandigo be dami famala kata taaji aliye binde ke fo fitiro mune debe drogu ma nya soto hani no iso nya ma sono no barsa wo be de keri halaje firinta fala da tambi ni dindi mo minje dindi na man tambi sangi mo la ni ala jibo ko no jibe se dala sikemeta wal mo to nyaade so warning among control soto moma mara fire drogo ma drogo dia pier mo sa da nyama so wala mu yintin tolle wala nan ko mo be ito sabar la ka tuniya da ti dro yeke lola ma bon mo be nan na le be ko be kelela bar fo sabar le dro ye sabar dro ya mari kata fo sa bondi no sila wal mo to nyaade kay bi tilo da dalo ente jaatal baka dun defana dindiya be damindo de ngamin kramdon no dindiya wato de la wato wanin sante mai manke anin momul je dindo mo ko bula alfalla ndata wol labang je le kada nyami kando da nyin traditional programme mo mba sami nyanam saje tan sabati ngana kambe jang ngamba no matro adu mbeto abudu mum do fana ndema fos camera ma tsikara na biya kono pri 1990 ndemo ngamillo ndemo traditional camera ma tije kolliyo la karola fudu sidolo kolbe pour mboke kam menela kana na traditional na kordoni ka kidimandi hani biduna dawandi ngamin ka jando zakano ja don sa Allah alai ma koy ko ko jando na traditional kono nga bege je ka likele somta yo kori nga kijele do bambandi wala hani ma yo fada hando mandi fo le bon alhamdulillah camera tiyo siata sai jenya da karo mena bela kana ko adu wulindi ka atimal dirina tinna tinda akumas wato mun kenno bara annata ma ko kibitu fo nga dum fanan kulli o fanan da me da fo wuluda mo fanan kulli yolke nga bego ada ko yomon onen bi tema mbaka man fasde mbakan bar ngaji ko na banko jang dindo on bi jando o bi tuwa ko ka diya o le ba ibe pare ka bo al fayl ko do kada to ba wol no ya de wo bunda fana yewo tara dawoda na lonna killing na ka fo jang akoni ya tara lonna dimo aketa tantan jaroti ako ala ba mani ka yo ya na lonna balka wo fo jang ka wando adu wo fana mutonyale ya ja kasiya mo fi mon kono ni tata tubabol kono tolbi kalon ko tubabol nyaado bori to understand bika wolang ibu golong bara katana tubabol nyaado bori to le fe not ila fimo damma bari ila ya woka tubabol nyaado okay nyaabo sai ake nyaabo tubabol kilin mo be tubabol kono woke nyaabo bawo tubabol bika fo no ne alna ta do mo ani bugo ani ani wulri mo wulri yo ana ta yo don dun ka woke tubabol bika silo mo sabanani ani bula dol ka wala de mo gene adu man ka kebal ko o mu me be taman ser kendo e ko ni mo ka gamoro ke bol kilimo kono albi kana ni jawo so ay mo to nyaati mo to wala tin na kebal ka mo to nyaati e ko ni mo ka domoro ke bol kilimo kono tangane jawo so kal bi kana ni jawo so mo to nyaati 100% de be ko da wala kono ay senyo mo wara wala be sirim de kin dal ba do mona bari tubabol da bulo hadi bi bulo sanga do bulo ni mo so si wo kasima e ka kasima yake adu maka jato fana
bari sani dinni woli ya je ko tubabo la ya wala ni nyatan tol tati aya tara itol ka fo mino tan nyatan tol tati woni nyabe godin tol la ya itol bi kan tol la ya kelo mo to nyaade tay bitu wo fana iba jela ko fandin ke wol minnu ka wakili ka alfalu maludi hani menende ke malundi dron alaba mo bika beteya nde fandi wonene min ndo makilin nene benta dula doto sangola ngabulo dum mol be bulum ngabulo ngate ngabulo to dala dron ay bulo busa Allah ka fokon Allah akbar bari do nata fonye janga mamme ba ke fan akonye ko mune ifamate do ma jelaba nkaya ko ha akonye nkaya te bulo le busa ko ha akonye sanyo mol ka te skol la lumolum kaliba Allah akbar ngoy ko riya andum ma danka man tuska wallahi ala kila ma danka man tuska wata yala tuje barum to nyaade ay na yala tuje kabra na ya tuje doron te sabarta doron ala yali wallahi ala kila man fenke wolum fam wol jahal dal na baadi mo dol gota nan tuba banko to wol nata wo wala e ko be jangam ko hanide ko naal diamu ta drongal ben ko be tinya on to nyaade ala bula je dron na tunu tenate ngina no ha ndesan afilta afilta jalon tuba ya abe pareri parenya sifa na wolu na muta ko sila wo kana tanin dol gota nan farza man bede so wo kama nsaje ko hanibi dindi wol min do fanna no kam ibe nyina atata nata nin ko be sambala nan fo sabari yes na kata tolbe manyawo manyala nga sonko la lombal ya le ko lani ay tandila ko wonta nyinna adola nyama ha to nyala bi nga kumal moy o fana o rende bi nga kumal moy en la bi ha wal fana rende fana hakilo se wondi ba karam ka bande mo ka be lonno nyinin karo ani lu kalon do nyini wallahi abaga ba ha dunia la ba mo futata dulato ha babo le fero be do leke bari la ni fere la ba mo sani nyantan hakilo tulan famoto woto nan hakilo tu wuli fengu to na kata na wuli fengu nyori na sabi la damande ila nyin ila nyin ila nyin na ko fa mun nyin be dunia tella abaka fa wal mo to ni ko bado dunia de ya be ka funyo magla kili ha ya be ko no kuma molbe America molbe Angleterre molbe France molbe Germany molbe bla karo bela isente dadano yellon yeti nim kono ye fewlu safe e kontelem ye wallahi la ol bakeri yana pare ko te ke ben na fana karo bela wallahi adi sonta kontelem ye ndete wono la hani ndeni ni moye kuma ninka fela alo na diamu na mala fa akaranna ka wala nte do data nyun ko mo me be do kay ndar bi to sano le to sano drum ila ni diamu be mo me be nte ka alfal dani alfal yedi amu dindi woli ya ni alfal kulu dinun kulu ni mo ka den do ka de hani masakunda fam masakunda di ndeng na dankina so ko mo ka dinno be mo na et le comment faire le même comment faire pour la avion les bas pour les donc et pour les alpha le banko ta de sona kebalo ale wuli wolu nanta samato dunna ale wuli wala ndi wulindi ngata alpha noma wo wala ngana futa masama ngana alpha be ben sande nta futa dam futa te mari sawade ala do ko fri ete mata bankora Mr. Baro mari sai sefo non tradition on alfalu bume wol dia mutale wol je sai albedi no kala nyaade le mol ne be alfalu ne folo be gene wol ne wol nyanta ka ban ka continue ba ni mi balla mba ko do la nas na du ibuloko do ngalla mo ha wala
ha abaka bake alo mari ala me jole la dia mola alo mari ame mele nyato alo mari jiko mbal tema alo ma amma fala ya maro mo ya dinna ya di bankola imadi tedda ma ya di kambe abel momo yin kuma ko moy wol be salon ko mun ma gambel ci sanoti adi nyata min kala ni manya min kala suuta bir kama ha momo ne ne fa jala fa ko be sumbe bir kama ta bir kama ha mo be ni na foni ha kombo kan kombo ha yemin fone ya fo ngami wala ikolo be ngere be ko ni mo ta bir kama ha imam fa la be ta bir kama ibe fa suma je bojan ni ta ka fote bojan taraji ha ina da bir kama e bojan taraji ita da jamburi e bojan taraji ita da gunjuri e bojan taraji ita da pira e bojan taraji faraba e bojan bota dawda kombo kono jang a farasta bir kama sabi bojan fana ha be farasta jang be farasta jang mo to nyaadi he misa bojan inimbara iko todi madum ko tanki ko tu bojan salamu alaikum ko binata baake kun kontanta baake hani ni na mol bi nyata inda yo stolel pour que nyin nga umbe da fana ya fa kuma tamo masi mbato nga da fada ya fana ni pata fada ya fana ko mba ngaro ba ko baya wol ko kola o be kola ni ta charo ko fana janni ni nga sem nyata do zanga simba nyulia inshallah mal fudata fatu mata telefona lo ko be da